Nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau nyob li hnub ntawm no los kuv tus kheej kuj ho tseem rov qab qeem zias tau lub me sij hawm rov qab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua ntawm no dua ib zaug ntxiv lawm thiab. Kuj yog tias tau li ob peb hnub los mus no los kuv tus kheej sij hawm los kuj tsis tshua muaj pes tsawg thiab, yog li ntawd thiaj tsis tau los tham dab neeg rau peb sawv daws tau mloog lawm xwb. Los kuv thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv tus kheej tej zaum kuj ncua tau tas no, hais txog li ntawm txoj kev tham dab neeg, ces tej zaum kuj yuav poob li 50% ntawd lawm. Tab sis txawm li cas los cia rau kuv ho muab xab xeeb ntu ntawm no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab seb, seb kuv yuav muab tham tau txawv txaus ntshai lom zem thiab seb yuav zoo mloog npaum li cas. Es yog li ntawd txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no, txhawm rau qhov kom kuv ib tsoom me phooj ywg tsis txhob nkim nej sawv daws lub sij hawm caij nyoog uas muaj nuj nqis. Yog li ntawd thov coj caw yaum tag nrho nej sawv daws los nrog kuv koom xab xeeb ntu 32 ntu ntawm no tau. Ua tsaug ntau. Lub sij hawm thaum uas Xab Xeeb nws tau coj Lwm Dej los txog rau ntawm thaj chaw ntawd, tab sis ua cas Lwm Dej nws txawm cia li ncaim Xab Xeeb mus yaum ntsiag to lawm. Thaum no Xab Xeeb nws kuj tsis pom qab ua li cas. Xab Xeeb tam sim no nws tab tom puag nws tus phooj ywg Lwm Dej nyob rau ntawm nws lub xub ntiag, thiab tsa tas zog los Lwm Dej nws yeej tsis xeev rov qab los li lawm. Xab Xeeb nws yeej tsis ntseeg lawm tias Lwm Dej cia li yuav tso Xab Xeeb yaum ntsiag to zoo li no li. Vim hais tias saib los txog tsis tsim nyog lawm tias Lwm Dej nws yuav mus sai tag npaum li no. Vim hais tias nyob rau nag hmo ntawd ces Lwm Dej nws haj tseem nrog Xab Xeeb sib tham yaum luag ntxhwb ntxhi xwb, tab sis ua cas sawv rov qab los txog nyob rau tag kis xwb, ces Lwm Dej twb tau tso Xab Xeeb mus lawm. Thaum no ua rau Xab Xeeb nws yeej xav tsis tag. Xab Xeeb nws kuj tau txheev nws cov khawv koob los mus pab Lwm Dej thiab los mus ntsuam xyuas Lwm Dej nws ib ce, saib puas muaj ib qho chaw twg uas yuav ntoj thiab yuav dhia. Tab sis txawm Xab Xeeb nws yuav siv tag nrho nws cov txuj ci uas nws muaj coj los siv thiab coj los sim saib puas yog tias Lwm Dej nws raug tej yam uas txawv txav lawm xwb. Tab sis Xab Xeeb nws kuj sim sim tag los kuj tsis muaj ib qho twg uas yuav txawv txav, ces Xab Xeeb nws tsis pom qab ua li cas, Xab Xeeb nws thiaj li txawm maj ntsoov ntsoov thiab khawb tsuag tsuag tau ib nyuag qhov chaw, ces Xab Xeeb nws thiaj li txawm mus nrhiav tsuag tsuag tau kiag ib co nplai pob zeb uas dav tsawv nyob rau ntawm ntug dej ntawd coj los mus pua, ces Xab Xeeb thiaj li tau muab Lwm Dej ua siab tso rau ntawd lawm. Thaum no ua rau Xab Xeeb nws yeej chim siab thiab quaj kawg nkaus. Xab Xeeb nws yeej xav lawm tias Lwm Dej yeej yuav tsum yog tso Xab Xeeb pov tseg lawm tiag tiag. Ces Xab Xeeb nws thiaj li ua siab muab Lwm Dej tso rau ntawd. Xab Xeeb nws maj mam muab Lwm Dej lub cev tso rau hauv av thiab nrog rau Xab Xeeb nws lub kua muag ntws si. Xab Xeeb nws thiaj li txawm hais rau Lwm Dej lawm tias, Npawg Lwm Dej, koj zam lub txim pub rau kuv nawb. Qhov ntawm no tsis yog tias kuv txhob txwm, tab sis yeej vim yog lawm tias kuv tsis paub tias muaj dab tsi tshwm sim rau koj. Nyob rau nag hmo ntawd koj thiab kuv wb tseem sib tham yam lom zem xauv npo. Yog tias koj yeej ncaim kuv mus lawm tiag tiag, thiab koj yeej yog tshwm sim ua neej nyob rau ntiaj teb txog txij li no xwb no ces thov koj ua dab ntub npau suav los rau kuv kom kuv paub thiab. Ho yog tias muaj dab tsi tshwm sim rau koj lawm xwb no los thov koj ho ua dab ntub npau suav rau kuv, kuv yuav tsum pab kom tau koj rov qab los xwb npawg Lwm Dej. Thaum Xab Xeeb nws hais li ntawd tag rau Lwm Dej lub cev, ces Xab Xeeb thiaj li txawm muab kiag cov av coj los vaum kiag Lwm Dej lawm lauj. Ces thaum no Xab Xeeb nws thiaj li txawm sawv tsees. Xab Xeeb nws maj mam taug kev mus, thiab rov qab tig los ntsia rau Lwm Dej, ua cas pom ib pawg av tshiab khe lawm xwb. Xab Xeeb nws ib ke mus ib ke xav lawm tias, yog tias tam sim no tsis muaj Lwm Dej lawm, es yog tias ib hnub twg Xab Xeeb nws ho rov qab mus txog rau ntawm Lwj Dej lawv lub nroog, es Xaj Xeeb nws ho yuav ua li cas thiab ho yuav qhia li cas rau Lwj Dej txiv kom nws nkag siab Xaj Xeeb. Xaj Xeeb nws ib ke taug kev ho ib ke xav. Xaj Xeeb nws thiaj li txawm xav tawm lawm hais tias, ua cas Xaj Xeeb nws kuj tshuav nws lub raj uas tsa tau neeg sawv ntawd, yog vim li cas Xaj Xeeb ho tsis muab sim tsa seb Lwj Dej nws puas sawv? Ces Xaj Xeeb nws xav tau kiag li ntawd nws thiaj li txawm khiav ceev ceev puag tom no rov qab los txhos caug ntua rau ntawm Lwj Dej nws pawg av ib sab ntawd. Ces Xaj Xeeb nws thiaj li txawm thau kiag nws lub raj coj los mus txog. Xaj Xeeb thiaj li txawm hais tias, npawg Lwj Dej, koj tsis txhob poob siab, tam sim no kuv twb muaj txoj ncauj ke uas yuav pab kom tau koj lawm. Ces Xaj Xeeb thiaj li txawm muab nws lub raj ntawd coj los txheev kiag zaj khawv koob uas yog tshuab lub raj ntawd. Ua cas Xaj Xeeb nws tshuab tag nrho peb lwm los ua cas yeej tsis hnov ntaj ntws dab tsi li. Xaj Xeeb thiaj li txawm xav zoj lawm tias, tej zaum yog muaj cov av ntawd muab Lwj Dej niam nyob rau sab hauv lawm xwb, es Xaj Xeeb nws tshuab nws lub raj ntawd thiaj li tsis hnov ntaj ntws txog dab tsi rau ntawm Lwj Dej li. Xaj Xeeb thiaj li txawm maj ntsws ntsoov muab cov av ntawd phoj tsuag tsuag tawm plaws Lwj Dej lub cev rov qab tawm plaws nyob rau ntawd. Xaj Xeeb ntsia los ua cas Lwj Dej qe muaj nti lawm xwb. Xaj Xeeb nws thiaj li txawm rov qab ua tiag, txheev kiag Xaj Xeeb zaj khawv koob ntawd thiab tshuab peb lwm ntxiv. Ua cas tshuab tag nrho los ua cas lub cev ntsiag to xwb thiab. Thaum no Xaj Xeeb nws lub kua muag thiaj li txawm pib ntws. Xaj Xeeb thiaj li txawm xav kiag lawm tias, tej zaum Lwj Dej nws lub hnub nyoog uas los nyob tshwm sim nyob rau ntiaj teb, ces tej zaum yeej yog tag li ntawd lawm xwb. Thaum no ua rau Lwj Dej nws thiaj li txawm quaj twj ywm. Tab sis Lwj Dej nws kuj tsis ntseeg lawm tias Xaj Xeeb cia li yuav ncaim Lwj Dej mus yos maj thiab ceev tag npaum li no. Yog Xaj Xeeb nws twb tsis tau Lwj Dej ib lo lus kiag li. Ces thaum no Xaj Xeeb nws thiaj li txawm quaj nrov nrov tas zog. Xaj Xeeb thiaj li txawm quaj ntsia ntsoov rau lub ntuj. Xaj Xeeb nws chim siab heev, nws xav zoj lawm tias puas yog tias lub raj ntawd es lam dag Xaj Xeeb xwb. Xaj Xeeb nws thiaj li tau quaj cem rau txiv huab tais qaum ntuj. Xaj Xeeb thiaj li txawm muab nws lub raj ntawd teb dam kiag rau ntawm Xaj Xeeb nws lub pob hauv caug, los ua cas lub raj tsuas yog nyom kiag xwb, rov qab ruaj ntseg zoo li qhov qub. Xaj Xeeb nws npau taws dhau, nws thiaj li txawm muab kiag lub raj ntawd coj los twb kiag rau ntawm ib daim nplaim pob zeb. Xaj Xeeb thiaj li txawm xuas kiag nws sab taw coj los mus tsuj, los ua cas lub raj yeej tsis ua li cas. Xaj Xeeb nws thiaj li txawm nqa kiag tau ib lub pob zeb loj nkaus li taub hau coj los teb npuj los mus, los ua cas lub raj ntawd yeej tsis ua li cas li thiab. Thaum no Xaj Xeeb nws ntsia ntsia rau lub raj, nws ho tig rov qab los ntsia rau nws tus phooj ywg. Xaj Xeeb nws thiaj li txawm xav zoj txhua txhua zaus uas muaj Lwj Dej nrog rau Xaj Xeeb, txawm tias muaj ntau zaus nkawd ob leeg yuav tau sib chim thiab tsis sib nkag siab, los ua cas muaj qee zaus nkawd ob leeg ho ntsib txoj kev kaj siab, thiab ho ntsib txoj kev uas hais lus sib thab sib thawb, thiab ho ntsib txoj kev uas lom zem xauv npov. Xaj Xeeb nws xav los txog zaum uas Lwj Dej nws mus txhom tau teb pawg roob tsis coj los mus ci rau Xaj Xeeb thiab nkawd ob leeg noj ntawd, ua rau Xaj Xeeb nws rov qab nco Lwj Dej kawg nkaus. Xaj Xeeb thiaj li txawm quaj cem quaj cem rau txiv huab tais qaum ntuj. Ces Xaj Xeeb nws thiaj li txawm cia li los txhos caug rau ntawm Lwj Dej ib sab, ho cia li los pw nyob rau ntawm Lwj Dej nws lub pob hauv caug ntawd. Ces Xaj Xeeb nws cia li tsaug zog kuv lawm. Thaum ntawd lub ntuj cia li los nag, xob ntsoov ti ntawg. Thaum ntawd ces cua hlob hlob tas zog. Xaj Xeeb nws cia li tsaug zog kuv nyob rau ntawd, yog yeej tsis nco qab txog ib yam dab tsi. Ua cas Xaj Xeeb nws txawm cia li los mus tshwm nyob rau ntawm ib thaj chaw ua cas muaj huab khiav ntau ntau tas zog, tib co huab dawb xwb. Cov huab ntawd mas khiav ze ze ntawm qhov muag, yeej ntsia tsis tau pom deb li. Qhov ntawd los kuj tsis paub lawm tias nyob rau qhov twg, tab sis ntxim li yuav yog nyob kiag rau saum ib nta roob lawm ntag. Cua tshuab nrov vij vwg, huab ces khiav ceev li ceev. Ua cas Xaj Xeeb nws txawm hnov ib lub suab hu rau Xaj Xeeb lawm tias, "Npawg Pov." Thaum ntawd Xaj Xeeb nws thiaj li txawm hnov dheev lub suab ntawd, tab sis Xaj Xeeb nws xav rau qhov twg los ua cas yeej tsis muaj ib tug neeg nyob rau qhov twg li. Xaj Xeeb thiaj li hais tias, "Koj yog leej twg?" Ua cas thaum ntawd rov qab hnov lub suab hais kiag tias, "Yog kuv xwb os npawg Pov." Xab Xeeb thiaj li xam Nuj Nus rau ub rau no. Xab Xeeb thiaj li tias, Koj tias yog koj, es koj yog leej twg? Koj yog neeg los yog dab? Yog tias yog neeg no koj tsij tawm plaws los, ho yog tias koj yog dab koj tsij khiav mus kom deb. Thaum ntawd xwb ua cas txawm cia li hnov lub suab teeb meej ntsiav tso tom Xab Xeeb hauv ntej tuaj hais tias, Yog kuv xwb npawg Pov, koj tsis nco qab txog kuv lawm los? Kuv twb yog Naj Tsa ne. Xab Xeeb thiaj li txawm saib kiag tuaj mus, ua cas txawm yog Naj Tsa tiag. Xab Xeeb thiaj li tias, Npawg Naj Tsa, ua cas ho yog koj sav? Koj los tau ntawm no tau li cas, thiab ntawm no nws nyob rau qhov twg? Ua cas yuav mus txawv luaj li, kuv yeej tsis tau kheev pom dua los mus li. Naj Tsa thiaj li txawm hais rau Xab Xeeb lawm tias, Npawg Pov, ntawm no nws nyob rau saum peb qaum ntuj ceeb tsheej teb. Txiv huab tais qaum ntuj tau rau kuv los ntsib koj. Nws hais tias pom tab koj tau cem thiab tau hais tias lub raj ntawd nws tsis muaj nuj nqis rau koj no puas yog? Yog li ntawd puas muaj tseeb tiag? Xab Xeeb nws thiaj li txawm xav zoj lawm tias, yog vim li cas txiv huab tais qaum ntuj ho paub? Xab Xeeb nws kuj tsis dag nws tus phooj ywg. Xab Xeeb thiaj li txawm teb ncaj qha rau Naj Tsa lawm tias, Yog kawg npawg Naj Tsa, twb vim yog tias kuv tus phooj ywg nws tau tso kuv tseg lawm. Kuv tau siv kuv lub raj coj los mus tshuab cawm los ua cas lub raj ntawd yeej pab tsis tau kuv tus phooj ywg li. Yog li ntawd kuv thiaj li tau chim siab, kuv thiaj li tau cem rau txiv huab tais qaum ntuj li ntawd xwb. Naj Tsa thiaj li txawm hais rau Xab Xeeb lawm tias, Npawg Xab Xeeb, tej zaum txiv huab tais qaum ntuj tsis tau qhia rau koj paub. Lub raj uas koj coj ntawm ko, ib xyoos no nws tsuas yog tsa tau ib tug neeg xwb. Vim rau qhov tias tsis muaj yam khoom twg uas nws yuav tsa tau tib neeg. Yam uas sai tag npaum li ko, yog hais tias lub raj tsa tau neeg sai tag npaum li ko, ces yeej yuav tsis muaj cov neeg uas txawj liam sim nyob rau hauv nej ntiaj teb chaws li. Lub raj ntawm ko ib xyoos no tsuas yog tsa tau ib zaug xwb. Kuv qhia li ntawm no rau koj paub. Tab sis Xab Xeeb thiaj li txawm teb ntua lawm tias, Tab sis kuv twb tsis tau tsa leej twg los mus dua ne. Naj Tsa thiaj li txawm hais tias, Npawg Pov, tej zaum koj tsis nco qab lawm xwb. Koj puas nco qab lawm tias koj twb tau siv lub raj los tsa koj tus phooj ywg ntawd nws txiv sawv rov qab los? Thaum ntawd Xab Xeeb nws thiaj li txawm xav kiag. Xab Xeeb thiaj li txawm tias, Yog lawm, kuv nyuam qhuav siv lub raj ntawd tau tsis ntev no xwb, uas yog tsa npawg Lwm Dej nws txiv rov qab sawv los mus ntag. Naj Tsa thiaj li tias, Npawg Xab Xeeb, koj xav li ntawd ko ces yog lawm. Yog li ntawd koj tsuas yog tsa tau koj tus phooj ywg nws txiv lawm xwb. Hais txog li ntawm koj tus phooj ywg, koj lub raj tsis tau txwm li ib lub xyoos, yog li ntawd nws yuav tsa tsis tau koj tus phooj ywg rov qab sawv ciaj ua neeg dua ib zaug ntxiv. Yog li ntawd koj tsis txhob tu siab, txawm tias tsis muaj koj tus phooj ywg lawm los koj kav tsij taug kev thiab maj ntsoov ntsoov mus ua kom tau koj lub hom phiaj. Txiv huab tais tsuas yog muab lus txib li ntawm no rau kuv xwb kom kuv los hais rau koj, thiab kom koj ho ceev faj koj tus kheej ua ntej uas koj yuav mus txog rau ntawm rab ntaj plaub ceg kaum ntug. Xab Xeeb nws thiaj li tias, Yog li ntawd ne npawg Naj Tsa, es koj ne, tam sim no koj yuav mus rau lawm qhov twg? Naj Tsa thiaj li tias, Tam sim no kuv yuav maj ntsoov ntsoov rov qab mus rau kuv teb kuv chaw. Yog li ntawd kuv los ntsib koj li ntawm no xwb npawg Pov. Mus no los saib xyuas tus kheej, ho qhia rau koj paub lawm tias koj lub raj kav tsij khaws zoo cia nawb mog. Tsawg cia kom zoo, ceev nws cia kom zoo. Txog lub sij hawm uas tus neeg uas koj hlub nws tiag tiag, koj thiaj li yuav tau tsa nws. Ho yog tias koj cia li siv muab tsa luam thuam, koj yuav tsa tsis tau tus neeg uas koj hlub, yog tias ncaj lub sij hawm thaum uas nws tsis nco koj nyob lawm. Yog li ntawd kuv mus lawm nawb, saib xyuas koj tus kheej kom zoo npawg Pov. Ces Naj Tsa nws txawm cia li thauj qab zus thauj qab zus, ces cov huab ntawd cia li muab Naj Tsa ntim tag nrho li lawm. Thaum no ua rau Xab Xeeb nws thiaj li txawm khiav ceev ceev tau los teb vuag Naj Tsa thiab hais rau Naj Tsa lawm tias, Npawg Naj Tsa, tos kuv hais koj tso. Tab sis ua cas Naj Tsa cia li yaj kiag, Xab Xeeb nws los vuag, ces twb tsis tau dab tsi li lawm. Ua cas thaum ntawd Xab Xeeb nws txawm cia li tsim dheev, Xab Xeeb nws tus kheej thiaj li txawm hnov ua cas nws ib ce ces ntub ntsuav. Xab Xeeb thiaj li txawm tsa kiag taub hau rau saum ntuj, ua cas poob kiag ib lub nag los mus nrov tauj rau Xab Xeeb qhov muag. Xab Xeeb nws thiaj li txawm muab nws sab tes zuaj zuaj qhov muag tag. Xab Xeeb thiaj li txawm rov qab khaws kiag nws lub raj coj los mus saib. Xab Xeeb thiaj li txawm muab nws lub raj rov qab ntsaws kiag rau nws nruab siv. Xab Xeeb thiaj li txawm quaj quaj. Xab Xeeb thiaj li txawm nyo hau nyem rov qab los ntsia kiag rau nws tus phooj ywg. Xab Xeeb thiaj li hais rau Lwm Dej lawm tias, Npawg Lwm Dej, kuv thov txim nawb, uas kuv yuav pab tsis tau koj li tiag tiag. Koj mus no los kuv tsuas thov kom koj mus zoo xwb. Yog tias nyob rau lwm tiam, yog tias haj tseem muaj dua, ces tso koj thiab kuv wb mam rov qab los ua phooj ywg dua. Ces Xab Xeeb nws thiaj li txawm sawv tsees ntawm Lwm Dej nws lub cev. Xab Xeeb rov qab muab cov av coj los vov tsuag tsuag rau Lwm Dej lub cev. Ces Xab Xeeb txawm cia li taug kev thiab raws kiag tus niam dej ntawd tuaj mus lawm. Ua cas Xab Xeeb nws taug taug kev, ho Xab Xeeb nws muab nws rab ntaj coj los mus tshom nuj nuv rau ntawm tus niam dej ntawd tim sab ntug. Ho nyob li ntawm Lwm Dej rab, ces Xab Xeeb tau muab tso rau tom Lwm Dej thiab muab tso nrog rau Lwm Dej nyob rau hauv qab av lawm. Xab Xeeb nws thiaj li txawm taug taug kev los txog ntua rau tom ib lub qhov tsua. Ua cas lub qhov tsua ntawd nws kuj tsis yog ib lub uas tsaus nyo thiab. Lub qhov tsua ntawd mas nws yog ib lub pob roob muaj ntsis ntxhab tsawv ntawd rau puag saum lawm xwb. Ho nyob rau hauv no no mas nws yog ib lub qab tsua los puas yog tias ib lub qhov tsua uas kuj tsis tob tob npaum li cas, tab sis yeej hnov dej ces ntws sim laub sim lug nyob rau puag tom lub qhov tsua ntawd los mus thiab. Ua cas Xab Xeeb nws los txog rau ntawd, ces Xab Xeeb nws thiaj li txawm muab nws rab ntaj tshum tshum ib cheeb tsam tej ntawd, ces Xab Xeeb nws txawm los dawm kiag rau ib lub pob zeb ua rau Xab Xeeb nws ntog nroos, ho nkag tsawv nrov tsis tsuag nyob rau hauv dej. Xab Xeeb nws thiaj li txawm rov qab tig loo los rau ntawm lub pob zeb ntawd. Xab Xeeb thiaj li txawm khaws kiag lub pob zeb ntawd. Xab Xeeb thiaj li tias, Koj puas paub tias tam sim no kuv tab tom muaj kev chim siab, koj ho los tav kuv kev ua tau dab tsi? Xab Xeeb thiaj li txawm muab teb txawb ntawd rau puag tim lub qhov tsua ntawd. Ua cas nrov nrawb tam sim ntawd, ua cas txawm hnov ib lub suab nrov ua tam sim ntawd, ua rau Xab Xeeb nws ib ce ces sawv pob qa kaw tag. Xab Xeeb nws hnov lub suab ntawd tsis tseeb, Xab Xeeb thiaj li txawm rov qab tig xam rau puag tim lub qhov tsua tid. Xab Xeeb thiaj li txawm khaws kiag hauv nws ko taw, kuj rov qab tau ib lub kuj loj nkaus li lub pob ntsig nyo nyo ntawd. Xab Xeeb thiaj li txawm teb cuam tuaj mus, ua cas rov qab hnov lub suab ua tam sim ntawd thiab. Ces ua cas Xab Xeeb nws thiaj li txawm qw kiag tim no tuaj mus thiab tias, Yog leej twg nyob rau tim hauv ko, cia li tawm plaws los. Ua cas thaum ntawd txawm hnov lub suab nrog Xab Xeeb tham lawm tias, Tus me tub, thov koj pab kuv thiab lauj. Xab Xeeb nws thiaj li txawm rov qab teb ntua rau lub suab ntawd lawm tias, Koj yog leej twg? Vim li cas koj thiaj li thov kuv li kev pab? Ua cas txawm hnov lub suab teb rau Xab Xeeb lawm tias, Kuv lub npe hu Yawg Ntshaus no, kuv yog tus uas zov lub qhov tsua ntawm no. Tab sis yeej meem yog kuv tau raug txiv huab tais zaj muab kuv khi nyob rau ntawm no lawm, yog li ntawd kuv thiaj li tawm tsis tau mus. Yog tias koj muaj peev xwm tso tau kuv, kuv yuav qhia ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws rau koj. Xab Xeeb thiaj li tias, Koj muaj lus dab tsi tseem ceeb uas yuav qhia rau kuv? Thaum ntawd tus Yawg Ntshaus ntawd thiaj li tias, Kuv muaj lus tseem ceeb heev yuav qhia rau koj. Kuv ntseeg tau lawm tias cov lus kuv yuav qhia rau koj no, koj yeej yuav tsum xav hnov xwb xwb li. Xab Xeeb thiaj li tias, Thov txim thiab, kuv maj kev heev, tej zaum kuv yuav tsis khoom pab koj. Tus yawg ntawd thiaj li tias, Es yog li ntawd koj tsis xav pab koj tus phooj ywg los? Xab Xeeb nws tab tom pib tshais tsuas mus kiag. Thaum Xab Xeeb nws hnov dheev lub suab ntawd hais li ntawd, Xab Xeeb thiaj li txawm ntse ntsoov thiab rov qab tig loo los. Xab Xeeb thiaj li tias, Koj hais li cas no? Ces tus yawg ntawd thiaj li txawm rov qab teb ntua rau Xab Xeeb lawm tias, Koj yeej hnov tsis yuam kev kuv cov lus kuv tau hais rau koj kiag li. Yog li ntawd koj puas xav pab nws? Xab Xeeb thiaj li tias, Kuv ho yuav pab nws ua tau dab tsi? Twb tsis yog kuv teeb meem. Tus yawg Ntshaus ntawd thiaj li tias, Yog tias koj tsis xav pab koj tus phooj ywg tiag, ces kav liam koj kav tsij mus koj. Ho nyob li ntawm kuv, kuv mam li tos kom txiv huab tais zaj laug los tso kuv xwb. Thaum ntawd Xab Xeeb thiaj li tias, Kuv tus phooj ywg twb tso kuv tseg lawm, yog li ntawd koj tseem hais kuv yuav pab kuv tus phooj ywg twg thiab? Tus yawg ntawd thiaj li txawm luag luag. Tus yawg Ntshaus ntawd thiaj li tias, Koj tsis tau paub xwb, koj me nyuam neeg yaj ceeb, tej zaum koj yuav tsis paub txog neeg yaj ceeb tej txuj tej ci uas los npog qhov muag. Xab Xeeb thiaj li tias, Haj tseem muaj dab tsi uas yuav muaj txuj tshaj peb tib neeg yaj ceeb ob lub qhov muag ntsia lawm thiab? Tus yawg Ntshaus ntawd thiaj li tias, Yog tias koj xub pab kuv tso, thaum kuv dim, kuv mam li nrog koj tham qhov ntawm no kom nws meej tseeb. Xab Xeeb thiaj li tias, Tsis txhob npau suav hais tias kuv yuav pab koj kiag li. kuv tus phooj ywg twb tso kuv tseg lawm, haj tseem muaj leej twg uas twb tau ncaim mus lawm, es ho yuav sawv qhov twg rov qab los? Tej zaum yuav tsum yog koj li khawv koob yim siv lawm xwb. Tus yawg ntawd thiaj li txawm luag luag thiab tias, tus me tub, koj tsis txhob xav tias kuv dag koj. Yog tias koj xav pab tau kuv, kuv yeej yuav pab kom tau koj tiag tiag. Xab Xeeb nws thiaj li txawm xav xav, Xab Xeeb thiaj li tias, yog li ntawd koj yawg Ntshauv ho yog tus neeg zoo li cas tiag? Koj ua sim tawm plaws los saib kuv puas pab tau koj. Thaum ntawd cas txawm maj mam tshwm maj mam tshwm tau qhov uas tsaus nyo thiab dub nciab ntawd tuaj mus, ua cas txawm tshwm kiag tib lub taub hau do du. Ua cas thaum tshwm tawm plaws lub cev xwb, ua cas teb tug vaub kib, lub khauj vaub kib mas yuav loj nkaus li ib lub vab, ho lub taub hau vaub kib mas yuav loj nkaus li ib lub tais noj mov ntawd, teb lub ci nplas ho daj tshuv. Tus ntawm no ces tseem tseem yog ib tug vaub kib kub lawm ntag. Thaum no Xab Xeeb nws ntsia ntsia teb tug vaub kib daj tshuv, ua cas tus vaub kib ntawd txawm hais lus kiag tuaj mus rau Xab Xeeb. Tab sis ua cas Xab Xeeb nws ntsia tus vaub kib ntawd ua cas nws lub qhov ncauj twb tsis tsua li, es nws ho nrog Xab Xeeb tham tau li cas tiag? Tab sis tus vaub kib ntawd qhov tseeb tiag lawm, nws siv khawv koob nrog Xab Xeeb tham lawm xwb. Thaum ntawd Xab Xeeb nws thiaj li txawm hais kiag rau tus vaub kib ntawd lawm tias, yawg vaub kib laus, yog tias kuv pab tau koj, koj puas yuav pab tau kuv tiag tiag? Tus vaub kib ntawd thiaj li txawm teb ntua tias, kuv yawg Ntshauv, kuv yeej yuav tsum pab kom tau koj xwb yog tias koj pab tau kuv. Xab Xeeb thiaj li tias, es koj tib tug do dus zoo li ntawm koj xwb, koj twb tsis muaj dab tsi los muab koj khuam cia, es koj yuav kom kuv pab koj no yog pab li cas tiag? Koj sim qhia kiag los sob. Tus yawg vaub kib laus ntawd thiaj li tias, qhov kuv kom koj pab kuv, mas tsis yog tias kuv yuav kom koj pab kom tau kuv nyob rau ntawm no, tab sis qhov kuv kom koj pab kuv, mas yeej vim yog kuv tus me tub raug ib lub pob zeb muab tsuam nyob rau sab tid lawm. Kuv pab tsis tau nws, vim kuv tsis muaj tes muaj taw zoo yam li koj, kuv thiaj li xav thov koj li kev pab xwb. Xab Xeeb nws thiaj li txawm ntsia ntsia, Xab Xeeb nws ntsia qhov twg los du lug. Xab Xeeb thiaj li tias, koj tus me nyuam nyob rau qhov twg? Tus yawg Ntshauv yog tus vaub kib laus ntawd thiaj li txawm hais rau Xab Xeeb lawm tias, kuv tus me tub, nws nyob rau tim lub qab pob zeb tim ko, koj xauj twb zoo koj yeej yuav tsum pom nws xwb. Xab Xeeb nws thiaj li txawm ua tib zoo ntsia tuaj mus, ua cas pom ib tug me nyuam vaub kib yuav loj nkaus li ib lub tais noj mov xwb, teb tug me me tas zog, ho nws ob sab tes ces ntxuaj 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 ntxuaj. Qhov ntawd los yog ib qho dej me me tas zog thiab. Tus me nyuam vaub kib ntxuaj mus li cas los yeej ntxuaj tsis tau nws dim. Nyob rau sab hauv mas nws lub qab plab nias nyob rau hauv cov xuab zeb, ho sab saud raug ib lub pob zeb yuav loj nkaus li neeg taub hau ntawd muab nias nyob rau sab hauv lawm. Thaum ntawd Xab Xeeb thiaj li tias, koj hais txog lub pob zeb ntawd los? Tus yawg vaub kib laus thiaj li tias, yog lawm, kuv txawm hais lub pob zeb ntawd ntag, thov koj pab kom tau kuv tus me tub. Xab Xeeb thiaj li tias, yog tias kuv pab tau koj, koj puas yuav pab tau kuv raws yam li koj hais tiag? Tus yawg vaub kib laus yog yawg Ntshauv thiaj li tias, koj tsis txhob poob siab, kuv yawg vaub kib laus ntawm no, kuv yeej tsis tau keev dag leej twg los mus dua li. Xab Xeeb thiaj li tias, yog li ntawd koj puas kam cog lus rau kuv? Tus yawg vaub kib laus thiaj li txawm tshwm kiag nws lub taub hau ib nyuag ntev zog. Tus yawg vaub kib laus thiaj li hais rau Xab Xeeb lawm tias, yog tias kuv ho tseem dag koj thiab, ces kuv lub caj dab ntawm no kuv mam li cia rau koj txiav. Xab Xeeb nws thiaj li txawm tias, ua li ntawd kiag, koj nco koj lus na. Ces Xab Xeeb thiaj li txawm nam zog mus rau puag tim lub pob zeb tid. Xab Xeeb thiaj li txawm muab nws sab tes tshem kiag lub pob zeb tid, ua rau tus me nyuam vaub kib nws thiaj li txawm ntxuav dej ceev ceev los rau tim tus vaub kib kub uas yog yawg Ntshauv. Thaum ntawd yawg Ntshauv thiaj li txawm luag luag, teb lub suab mas ntxhi lawm. Yawg Ntshauv thiaj li txawm hais rau Xab Xeeb lawm tias, tus me tub, tam sim no koj pab tau kuv lawm tiag. Yog li ntawd kuv yuav qhia kom tau koj mus pab kom tau koj tus phooj ywg. Yog li ntawd koj mloog kom zoo na. Koj nkag lub qhov ntawm no rau tod, mas koj yuav mus tshwm rau txiv yawg zaj laug teb. Koj tus phooj ywg, txiv huab tais zaj laug tau muab nws coj los mus ua nws tus me tub tus poj niam lawm. Yog li ntawd yog tias koj xav pab kom tau nws, ces koj cia li mus kom tau zaj teb thiaj mus pab nws nyob rau zaj teb xwb. Ho yog tias nyob rau saum yaj no, no mas koj yuav tsum muaj rab peev xwm pab tau koj tus phooj ywg ntawd lawm na tus me tub na. Xab Xeeb nws thiaj li txawm xav xav, Xab Xeeb thiaj li tias, Yawg vaub kib laus, puas yog tias koj yuam kev lawm? Kuv tus phooj ywg nws yog ib tug txiv neej, es txiv huab tais zaj ho yuav coj mus ua nws tus me tub tu poj niam tau li cas? Yawg vaub kib laus thiaj li tias, Kuv kuj tsis paub thiab, es yog li ntawd koj tus phooj ywg nws ho yog ib tug txiv neej los yog li cas? Xab Xeeb thiaj li tias, Yog lawm, kuv tus phooj ywg nws yog ib tug txiv neej xwb, nws tsis yog poj niam. Yog li ntawd txiv huab tais zaj laug ho yuav coj mus ua nws tus me tub tu poj niam tau li cas? Txiv huab tais zaj laug thiaj li tias, Yog vim li cas thiaj li zoo li ntawd ko? Tus uas kuv pom txiv huab tais zaj laug coj los, thiab txiv huab tais zaj laug tau kom kuv zov lub rooj vag kom zoo, mas tus nws coj los ntawd yog tus poj niam, tab sis lub ntsej lub muag yeej zoo tsis txawv koj tus phooj ywg uas koj tau quaj quaj nyob rau puag tom ntug dej kiag li. Xab Xeeb nws thiaj li txawm hais tias, Vim li cas koj thiaj li paub txog tias kuv tau quaj rau kuv tus phooj ywg? Yawg vaub kib laus thiaj li txawm luag nrov nrov thiab tias, Tus me tub, kuv yog vaub kib laus uas yog yawg ntshaus nyob tau txhiab txhiab pua pua xyoo lawm xwb. Kuv lub pob ntseg tuaj nim no txog 70 tawm daj deb. Yog li ntawd vim li cas thiab teeb meem dab tsi uas kuv thiaj yuav tsis hnov txog koj lub suab quaj? Kuv yog vaub kib laus tuaj ntawm no ntsia xwb kuv twb pom tau lawm tias koj tau quaj thiab txhos caug rau ntawm koj tus phooj ywg nws lub tsev los uas koj tau muab tso ntawd lawm. Xab Xeeb nws thiaj li txawm tias, Yog li ntawd koj twb ntsia pom li ntawd, es koj ho puas pom lawm tias kuv tus phooj ywg nws yog ib tug txiv neej xwb, nws tsis yog poj niam? Yawg vaub kib laus thiaj li tias, Koj twb tau muab tso nyob rau hauv qab av lawm, es kuv ho yuav ntsia pom tau li cas thiab? Kuv tsuas yog ntsia tau pom dhau thiab tshab tej hav xyoob hav ntoo xwb. Kuv yuav ntsia tsis tawm thiab yuav ntsia tsis tshab rau hauv av. Yog li ntawd kuv yuav li cas pom? Tab sis txawm li cas los koj yuav tsum tau ntseeg kuv thiab. Koj yuav tsum tau caum qab mus saib tus ntawd puas yog koj tus phooj ywg. Xab Xeeb nws thiaj li txawm xav xav, Ab, tam sim no kuv yuav kav liam los yog yuav ua li cas? Npawg Lwm Dej nws yog tus txiv neej, tab sis ua cas yawg vaub kib laus ho hais tias nws yog poj niam? Yog li ntawd teeb meem yog mus li cas lawm tiag? Xab Xeeb nws kuj xav tsis tawm, tab sis yawg vaub kib laus twb rov qab hais kiag rau Xab Xeeb lawm tias, Tus me tub, txawm li cas los koj yuav tsum tau mus saib nawb. Txiv huab tais zaj nws tus me tub ntawd yog ib tug neeg uas phem kawg nkaus. Yog tias koj tus phooj ywg mus yuav tau txiv huab tais zaj tus me tub, mas yeej yuav tsum tsim txom nws lub siab lub ntsws xwb xwb li ntag. Yog tias koj hlub nws, ces koj kav tsij maj nyoos ntsoov thiab taug kev mus pab nws. Kuv ntseeg tau lawm tias yuav tsum yog koj tus phooj ywg xwb. Xab Xeeb thiaj li txawm xav xav, Xab Xeeb thiaj li txawm teb ntua rau yawg vaub kib laus lawm tias, Yog li ntawd yawg vaub kib laus, kuv ho yuav nkag li cas thiaj li nkag tau txog txiv huab tais zaj teb chaws? Yawg vaub kib laus thiaj li tias, Tsis nyuaj me tub, koj cia li nkag plaws los rau ntawm no, kuv mam li yog tus ev koj mus. Xab Xeeb thiaj li tias, Koj twb pab tsis tau koj tus me nyuam, ib lub me nyuam pob zeb me me zoo li ntawd xwb koj twb pab tsis tau, es yog li ntawd koj yuav ev tau kuv tau li cas tiag? Kuv loj tag npaum li no, koj tus me nyuam twb tsis tau hnyav npaum kuv li ib sab taw. Yog li ntawd koj yuav ev tau kuv tau li cas? Yawg vaub kib laus thiaj li tias, Tsis txhob poob siab me tub, qhov kuv pab tsis tau kuv tus me tub ntawd yeej vim yog txiv huab tais zaj, nws tau txheem khawv koob muab kuv tus me tub kaw cia zoo li ntawd lawm, kuv thiaj li pab tsis tau xwb. Tab sis yog tias koj mas pab tau yav yooj yim, ho hais txog li ntawm kuv mas kuv yuav pab tsis tau yooj yim. Tab sis hais txog li ntawm qhov ev koj xwb, mas nws tsis yog ib qho nyuaj rau kuv kiag. Yog tias koj xav mus pab koj tus phooj ywg, ces kav tsij los, kuv yuav thauj koj thiab kuv wb mus tam sim no, tsam ib pliag ho lig rau koj lawm thiab. Xab Xeeb nws tab tom ua xim xav, xyov yuav mus los tsis mus li. Xab Xeeb thiaj li txawm ua siab tawv qhawv lawm tias, Kav liam, txawm li cas los xij cia Xab Xeeb nws ho mus saib kiag ib muag, saib puas yog Xab Xeeb nws tus phooj ywg Lwm Dej tiag. Xab Xeeb nws thiaj li txawm hais tias, Ua li ntawd yawg vaub kib laus. Ces Xab Xeeb thiaj li txawm taug kev tim no tuaj mus, nce hlo rau saum yawg vaub kib laus yog yawg ntshaus uas yog tus vaub kib kub ntawd. Tus vaub kib thiaj li txawm ua luam dej thiab coj Xab Xeeb nkag plaws rau hauv lub qhov tsua ntawd lawm. Ua cas Xab Xeeb nws nyuam qhuav hnov tau lawm tias nyuam qhuav dhau plaws qhov uas tsaus tsaus ntawd xwb, ua cas nkawd leeg twb txawm cia li taug kev tshwm plaws nyob rau ntawm ib txoj kev. Ua cas Xab Xeeb nws ho nrog ib tug txiv neej thiab tuav rawv tus txiv neej ntawd sab tes, yog ib tug yawg uas laus rawv, hwj txwv ces twb dawb paug lawm, ho Ho tus yawg ntawd mas nws tso plaub hau mas daj daj zoo tas zog. Xab Xeeb nws thiaj li txawm xav kiag rau pem rau nrad, ua cas nyob rau ob cag peb ncig ntawd mas nroj tsuag daj tsw tshuv xwb. Xab Xeeb thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg ntawd lawm tias, Koj yog leej twg? Vim li cas koj thiaj li coj kuv los rau ntawm no? Tus yawg ntawd thiaj li tias, Me tub, kuv ces twb yog yawg Vaub Kib Laus uas yog yawg Ntshaus ntag los mas. Tam sim no kuv coj koj los txog rau zaj teb lawm na. Tam sim no txiv huab tais zaj nws tab tom ua lub koom txoos uas yog ua lub tshoob los ntawm nws tus me tub thiab koj tus phooj ywg ntag. Yog li ntawd koj kav tsij maj nroos nroos mus rau puag tim txiv huab tais zaj lub vaj loog, saib txiv huab tais zaj nws ho ua li cas lawm tiag. Maj nroos nroos pab kom tau koj tus phooj ywg. Yog dhau lub hwv tsam ntawm no mus uas yog lawv ua lub tshoob ntawm no tiav kiag xwb, ces koj tus phooj ywg nws yuav nce tsis tau rov qab los nyob rau saum yaj no txuas ntxiv lawm. Xab Xeeb nws thiaj li txawm tias, Es yog li ntawd kuv yuav mus li cas thiab kuv yuav ua li cas kuv thiaj li nkag tau mus ze rau txiv huab tais lub vaj loog? Tus yawg Vaub Kib Laus yog yawg Ntshaus thiaj li tias, Nws tsis nyuaj me tub, koj cia li taug kev raws kiag txoj kev ntawm no mus, taug kev ncaj qha mus nkag kiag rau tim hauv lub nroog. Nco qab ntsoov os, nyob rau zaj teb mas lawv muaj ib txoj kev txwv, koj tsis txhob tig ntsia ib tug neeg twg kiag li, vim yog tias koj ntsia lawv, ces lawv yuav ntsia koj. Thaum ntawd nej cov ntsej muag sib ntsia lawm, ces lawv yuav paub lawm tias koj yog neeg yaj ceeb, koj tsis yog neeg ntsuab yeeb. Yog li ntawd, lawv yuav nrhiav lub tswv yim thiab muab koj puav nyob rau zaj teb nawb. Tib qho uas txwv ntawd ces yog koj tsis txhob ntsia ib tug neeg twg li, thiab thaum twg yog tias koj tsa muaj ntsia ib tug neeg twg, nco qab ntsoov tias tsis txhob tsa ntev tshaj li 10 feeb no mus. Yog tias koj muab tsa ntev dhau, ces neeg lawv yuav paub koj nawb me tub. Thaum ntawd Xab Xeeb thiaj li tias, Ua li ntawd yawg Ntshaus, yog li ntawd kuv mus lawm, ua koj tsaug nawb. Yawg Ntshaus thiaj li tias, Ua li ntawd me tub, nco qab ntsoov yog tias thaum twg koj pab tau koj tus phooj ywg los txog rau ntawm thaj chaw ntawm no, nco qab ntsoov hu kuv yawg Ntshaus lub npe peb lwm ntsov ntsov, tso tas npam zog koj lub suab hu kuv thiaj li yuav hnov nawb. Xab Xeeb thiaj li tias, Ua li ntawd yawg Ntshaus. Ces Xab Xeeb thiaj li txawm taug kev tuaj rau puag tim txiv huab tais zaj lub vaj loog lawm lauj. Thaum Xab Xeeb nws taug kev tuaj txog kiag rau puag tim lub nroog, ua cas Xab Xeeb ntsia niam txiv laj mej pej xeem coob coob tas zog los mus sawv nyob rau ntawm ib txoj kev thiab txhos caug. Cov nyob rau tom qub qab ces kuj sawv ntsug, ho cov nyob rau tom hauv ntej ces txhos caug xwb. Xab Xeeb nws kuj los mus txhos caug nyob rau ntawd thiab nrog lawv ntsia, seb yog vim li cas yuav hnov suab ntsuas mas nrov rig raug puag pem ib lub tsev loj loj tuaj mus xwb. Xab Xeeb nws yeej paub lawm tias qhov ntawd ces yeej yuav tsum yog tus nkauj nyab thiab tus nraug vauv tab tom tuaj lawm ntag. Ces Xab Xeeb thiaj li txawm los txhos caug nyob rau ntawd thiab. Xab Xeeb nws yeej nco qab ntsoov yawg Ntshaus cov lus hais, Xab Xeeb nws yeej tsis tig ntsia ib tug neeg twg kiag li. Thaum Xab Xeeb nws nyob rau ntawd tos tos ib pliag zog, Xab Xeeb nws xav kiag lawm tias yog tias ib pliag ntshis es tuaj txog, Xab Xeeb nws ntsia yog tias tsis yog nws tus phooj ywg, ces Xab Xeeb nws yuav mus lawm xwb, nws yuav tsis quav ntsej ntxiv lawm. Xab Xeeb nws thiaj li txawm tos tos ib pliag, lub suab ntsuas tuaj ze lawm zuj zus. Xab Xeeb nws thiaj li txawm cuab nws ob lub pob ntseg mloog, cov suab ntsuas tuaj nrov dig doog, hnov cov suab taug kev, ces ib tsaug ib tsaug ib tsaug tuaj mus, nrog rau cov suab ntsuas nrov tig toog tig toog. Xab Xeeb ntsia rau hauv ko taw, ua cas teb cov ko taw tub rog taug kev tuaj mus mas tsa ceg siab li siab, ho tsuj taw los mus mas nrov dig doog dig doog tuaj mus xwb, nrog rau cov suab ntsuas uas kho nrov dig doog tuaj mus thiab. Xab Xeeb nws twb tos tos cov suab ntsuas ntawd mus dhau tag, ces rov qab tshwm plaws ib co, yog ib co ko taw poj niam, teb cov nkauj mas ntxhais mos zoo zoo nkauj tas zog xwb, tab tom seev cev thiab seev cev tsaws kiag lub suab ntsuas ntawd tuaj mus. Xab Xeeb nws thiaj li txawm xav zoj lawm tias yog tias ib pliag zog es pom kiag ib tug neeg, Xab Xeeb yuav tsa kiag muag tuaj ntsia seb puas yog nws tus npawg Lwm Dej tab tom caij rau saum tus nees. Tab sis Xab Xeeb nws muaj ib qho kuj tsis ntseeg siab nws tus kheej kiag li thiab. Xab Xeeb nws tsis ntseeg lawm tias nws tus phooj ywg es yog txiv neej ho yuav mus ua txiv huab tais zaj tus nkauj nyab tau li cas. Xab Xeeb nws thiaj li txawm ntsia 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 cov ko taw dhau tuaj mus lawm zuj zus. Xab Xeeb thiaj li txawm ntsia kiag pom ib tug ko taw nees taug kev tuaj mus, Ho nyob rau ntawm tus neeg nws ob nkheb taw ntawd mas muaj ib lub paj ntshua nplaim liab ploog nyob rau ntawd. Xab Xeeb thiaj li txawm tsa muag kiag tuaj ntsia. Ua cas thaum Xab Xeeb tsa muag kiag tuaj ntsia xwb, ua cas tus neeg uas nyob rau sab saud twb ntsia ntsoov tuaj mus rau Xab Xeeb lawm. Xab Xeeb nws ntsia kiag tuaj mus ua rau Xab Xeeb nws lub siab poob nthav. Xab Xeeb lub ntsej muag ces puas tag thaum Xab Xeeb pom tus neeg uas caij tus nees nyob rau saud. Lub ntsej lub muag ces yeej zoo tsis txawv Lwm Dej kiag li ntag. Tab sis ua cas plaub hau nplws loo los txog ntua rau ntawm xub ntiag, uas yog los txog ntua rau ntawm duav ntawd, teb tug poj niam plaub hau nplws loo npliag liag, li ncauj liab plaim, plaub muag tsaus nyo, ob sab plhu liab tsis tsawv, yog teb tug poj niam zoo zoo nkauj tas zog. Ua rau Xab Xeeb nws ntsia kiag tuaj mus, lub ntsej muag zoo tsis txawv kiag Lwm Dej kiag, tab sis ua cas ho yog ib tug poj niam lawm. Xab Xeeb nws ib ce ces yaum tag. Xab Xeeb nws tsis ntseeg qhov uas nws tau pom nyob rau tom nws hauv ntej. Xab Xeeb nws thiaj li txawm ntsia ntsia tus poj niam ntawd tuaj mus. Ua cas thaum ntawd txawm muaj kiag ib tug tub rog nyob rau sab pem ntsia ntsoov tuaj mus rau Xab Xeeb thiab. Yam uas Xab Xeeb twb tsis nco qab ceev faj. Xab Xeeb thaum nws ntsia pom tus poj niam ntawd ces ua rau Xab Xeeb nws tsis nco qab ceev faj. Xab Xeeb tau muab xam ntev dhau lawm, ces tus tub rog zaj nyob rau sab pem nws thiaj li tau ntsia pom tawm lawm tias Xab Xeeb nws yog neeg yaj ceeb. Tus tub rog ntawd thiaj li tau lem loo nws tus nees los rau pem Xab Xeeb thiab ntsia ntsoov Xab Xeeb lawm ntag. Thaum Xab Xeeb nws pom dheev li ntawd, Xab Xeeb ntsia kiag tus tub rog ntawd, nws muab nws tsab ntaj muv ntawd kiv kiag ntawm nws sab tes ntawd, uas yog muab tsab ntaj nchos kiag ib ncig ib ncig ib ncig li ntawd ntag. Ho ntsia ntsoov tuaj mus rau Xab Xeeb ob lub qhov muag tsaus nyo, caij tus nees nam ntsog los rau ntawm Xab Xeeb lawm ntag. Xab Xeeb thiaj li txawm xav zoj tsis tau, yuav tsum yog tus tub rog ntawd paub lawm ntag. Xab Xeeb thiaj li txawm sawv tsees qhov ntawd thiab nam kiag mus dhau plaws rau tom ib lub qauv tsev, mus nraim kiag nyob rau tom ib phab phab ntsa. Tus tub rog lawv liag los txog ntua, Xab Xeeb thiaj li txawm thau kiag nws tsab ntaj, teb ntag rov tshuaj rau ntawm tus tub rog ntawd nws lub hlab pas. Xab Xeeb thiaj li txawm tsub zog tus tub rog ntawd nrov doog los rau hauv av no. Thaum tus nees pom dheev zoo li ntawd ua rau tus nees ceeb, vim tus tub rog cov ntshav tau los mus lo rau tus nees, ces ua rau tus nees ceeb. Tus nees tab tom yuav hee tam sim ntawd tab sis Xab Xeeb nws ceev kawg nkaus. Xab Xeeb thiaj li txawm thau zog tau tus nees ntawd nws txoj hlua nyob rau hauv qab pob tsaig coj los zig zog tus nees ntawd lub qhov ncauj. Ho Xab Xeeb muab tus nees ntawd txhom kiag, muab pa tsuag tsuag rau ntawm ib sab ntawd. Ces Xab Xeeb thiaj li txawm xav zoj, tam sim no kuv tau lub tswv yim zoo lawm thiab lauj. Xab Xeeb thiaj li txawm khaws tsuag tsuag cov khaub ncaws uas yog tus tub rog ntawd cov khaub ncaws coj los hnav tag. Ces Xab Xeeb nws thiaj li txawm rov qab sam plhaw rau saum tus txiv nees nraub qaum. Xab Xeeb nws ntoo nws lub kaus mom tub rog los qis qis tas zog, ho Xab Xeeb nws muab nws lub ntsej muag ntawd coj los mus txhuam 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 ntawm ib sab phab ntsa ntawd uas yog tib cov moov kab zeg ntshaw. Xab Xeeb nws muab cov moov kab ntawd coj los txhuam rau Xab Xeeb lub ntsej muag, yam ua dawb paug xwb. Xab Xeeb thiaj li txawm muab kiag tus tub rog ntawd cov khaub ncaws me nyob rau sab hauv coj los so tsuag tsuag tus nees lub nraub qaum uas yog tus tub rog cov ntshav ntawd tag. Xab Xeeb nws thiaj li txawm hnav kiag tib ce khaub ncaws tub rog yam muaj tsim ntxiag, ho nqa rawv tus tub rog ntawd rab muv, ho caij tus nees rov qab lem loo los rau puag tom cov neeg coob coob. Xab Xeeb thiaj li txawm tau caij nws tus nees thiab taug kev nrov tuj tawj tuj tawj, txhawm rau qhov Xab Xeeb nws yuav tau soj ntsuam mus saib tus ntawd puas yog Lwm Dej tiag. Es kuv tsoom me phooj ywg, nyob li ntawm Xab Xeeb ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Es yog tias nej leej twg ho nyiam mloog kuv zaj dab neeg Xab Xeeb ntawm no thiab no los, nej sawv daws ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv, txhawm rau qhov kom kuv ho muaj lub dej siab los tham rau peb sawv daws tau mloog. Es yog tias nej leej twg ho nyiam tsaug thiab no ces thov pab sau ntaub sau ntawv qhia thiab, thiab kuv mam li maj mam phaj nyaj nyas kuv tus kheej los mus tham kom tau zoo mloog tshaj plaws rau peb sawv daws tau mloog. Es yog li ntawd txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no, tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, es ua tsaug ntau, peb sawv daws mam li sib ntsib nyob rau lwm zaus.